Kalau gitu baliknya ntaran aja deh ya. Mas Pur. Kita antarin Mas Adi ke depan ya. Gue udah pernah belum minjem duit sama lu? Minggu kemarin 20.000. Maksud gua, pernah nggak gua minjem duit sama lu di atas 500.000? Oh, kalau segitu belum. Itu maksudnya. Emang udah waktunya gua mau pinjem duit sama lu buat bayar kontrakan. Kalau kagak gua bisa diusir. Puter-puter nggak taunya mau minjem duit. Saya nggak punya duit kalau segitu mah. Ya udah, berapa aja? Gue nggak punya. Swear. Nah, ya udah. Lo berdua nggak usah minjemin gue duit. Tapi penumpang yang itu buat gue. Yeh. Bang, ojek. Ayo. Wah, kita tuh berarti jatah gue. Ah, ambil, saya yang cowok aja. Aduh, kebetulan ada dua, jadi bisa nganterin kita. Kita? Nah, iya, kita. Oh, ini Mas Adi. Mas Adi ini pacarku yang kuliah di luar kota. Nah, baru kali ini bisa nganterin aku ke kontrakanku. Kok pada diem? Ya udah, kalau gitu Mas Adi sama Mas Pur ya, aku sama Kang Tisna. Mas, pelan-pelan aja dong. Bu, kalau barang bawaannya segini banyak, harusnya berdua. Temennya mana? Yang kagak ada, lagi pada narik semua. Ya udah kamu sendiri aja. Bayarannya double ya? Kok double? Kan kamunya sendiri. Ya kan harusnya berdua. Ya kalau gitu temennya mana? Bang Ojak, ini Gita, Mpok. Saya tahu. Nanti jam 5 jemput lagi ya. Gak bisa. Loh, Mas Pur, ini uangnya. Buat saya aja. Abang baru belajar motor kok udah ngojek sih, Bang? Elah, Bu. Saya mau bawa motor udah hatam, Bu. Ya, tapi kenapa jalannya belok-belok begini, Bang? Saya kagak bisa lihat. Kalau nggak bisa lihat, kenapa ngojek, Bang? Saya nggak bisa lihat gara-gara beginian ibu nih. Oh, maafin, Bang. Pak. Kok jam segini Bunga juga belum pulang ya, Pak? Ada apa ya? Kok jawabannya cuman hmm? Harusnya? Ya pertanyaannya itu kan panjang. Jadi jawabannya juga panjang. Apa? Bunga itu jam segini belum pulang. Ada apa? Oh, mungkin ada PR. Terus belajar bersama. Kalau belajar bersama. Kalau Bunga nggak mau pulang karena ngambek bagaimana? Ngambek kenapa? Bapak itu kan janji mau ngasih uang buat tur ke Jogja. Bapak kan udah siapkan uangnya di amplop. Udah deh Bu, nggak usah kebanyakan khawatir. Menurut ilmu psikologi yang Bapak ajarkan. Loh, Bapak itu kan ngajarin sosiologi, bukan psikologi. Ah udahlah. Yang Bapak pikirin itu sekarang, gimana kalau Bunga itu ngambek beneran gak mau pulang? Bunga, kita kan sama-sama tuh ngikut tuh ke Jogja. Marahannya udahan ya. Udah tanggung. Kalau gitu gua saranin mending lu balik aja. Enggak ah, males. Gua antar balik. Ya. Sampai rumah. Kalau gitu baliknya antaran aja deh ya. Mas Pur, Kita anterin Mas Adi ke depan ya. Tat, assalamualaikum Mak. Waalaikumsalam. Mau kemana lu? Mau ke warung Mak. Beli mie instan lagi ya? Bilang sama laki lo, ya. Rumah tangga tuh bukannya camping. Masa makan mie instan doang? Enggak Mak, pakai nasi kok. Lumayan, bisa buat ditabung. Iya nih, alhamdulillah. Kalau rezekinya kayak gini terus, gue bisa bayar kontrakan. Cakep juga nih cewek. Udah lupa sama yang kita. Jak, tadi kita ngenalin pacarnya ke Purnomo. Gue itu lagi sedih. Nggak nyangka aja kalau bakal di PHP-in nama kita. PHP itu apa? Ah, Poni. Masa lu begitu aja kagak tahu? Pur, kasih tahu. PHP itu pemberi harapan palsu. Terus kalau di PHP-in apa? Masya Allah. Pur. Di pemberi harapan palsuin. Loh, kok kita malah ngomongin arti PHP itu loh? Gue itu mau curhat. Curhatnya sama Ojak aja ya. Saya mau pulang. Gue lagi banyak masalah. Kata si Ero, lo mau minjem duit buat kontrakan. Iya Mak, tapi gagal. Mak sedih sama hidup lo. Rumah tangga gagal, minjem duit juga gagal. Coba lo nurut sama omongan emak sama almarhum babe lo. Hidup lo kagak bakal kayak begini. Lo harusnya nikah sama si Toib. Untung Tati nggak nikah sama Bang Toib. Emang kenapa? Bang Toib nggak pulang-pulang sampai sekarang. Pak, kalau Bunga beneran ngambek terus nggak mau pulang bagaimana? Sabar, Bu. Biar baru dapat 175.000, tapi udah alhamdulillah banget, Bang. Iya. Kalau besok abang kagak bisa dapetin 325.000 lagi, abang rela cincin kawin kita digadein. Iya, Bang. Asal kita kagak diusir sama si Bang Ojak. Lagi makan. Masih lama. Satu suap lagi. Dua suap, Neng. Mau ngojek? Minta tolong carikan Bunga. Masya Allah, Bunga hilang di mana? Aduh, ada apaan nih? Bunga hilang. Masya Allah, hilang di mana Bunga? Bukan hilang, dia itu lagi ngambek, jadi nggak mau pulang. Iya, kita juga nggak tahu lagi ya, mau nyari ke siapa? Oh iya, saya inget. Kayaknya saya temenan sama Bunga deh di Facebook. Bentar ya, saya lihat dulu. Nah, ini Facebooknya Bunga nih. Siapa tahu kita bisa lihat di mana terakhir dia posting. Nah, tuh temennya Bunga cakep. Itu temennya dia anak kecil. Bunga. Aduh. Aduh Bunga, kamu tuh bikin khawatir kita. Bapak sudah siapkan uang buat kamu daftar ke Jogja. Aku udah nggak tertarik ikut tur ke Jogja lagi, Pak. Alhamdulillah. Aku mau ke Bali aja. Kalau udah selesai, silahkan turun dulu. Saya mau narik lagi.